Kamal Ibatni, yenna-k nekk d ttaǧer, bac ad zekkiɣ, ḥareɣ. Ad zekkiɣ sselɛa-inu s ssuma-nni i tt-id-uɣeɣ, neɣ ssuma s wacu ad zenzeɣ. بارك الله فيك الحاج. Tagi, yiwwas nwelleh-d fell-as, walakin ttɛawad-itt-id axaṭer-nni aql-aneɣ di l'occasion, ilmend n leɛcur. Hiya fi lḥaqiqa qqaren ilaq ad tzekkiḍ, ad tɛecreḍ, yeɛni sselɛa s wacu ad tzenzeḍ. Ɣef ayɣer? Axaṭer s wacu ad tzenzeḍ? Sselɛa, yeɛni s umi tessexdmeḍ. Yezmer ad yili yiwen yuɣ-d ṭunubil 40 melyun, yeznuzu yeɛni ṭunubilat ad d-nini, neɣ yeznuzu ixxamen, zik yuɣ-itt-id 20 neɣ 100 neɣ 200 melyun, tura ssuma-ines tbeddel. Yuɣal yeswa 200 melyun, ad yeḥseb 200 melyun. 200 melyun. Wayeḍ yesɛa aseggas n sselɛa, yuɣ-itt-id d aseggas, sin iseggasen, ad tili terxis. Tura tuɣal teswa balak sin iberdan i tuɣal ssuma-ines. Ɣef annect-agi, yeɛni حتى من حيث المنطق, la logique des choses, ilaq ad tzekkiḍ ɛla ḥsab ssuma i tt-terriḍ, ssuma n ssuq, ssuma-ines n ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi, daymen ttajer ad yeḥseb sselɛa-ines ɛla ḥsab ssuma i yerra, ɛla ḥsab ssuma s wacu ay izenz. Ma yella ḥaǧa yerra-yas ad tt-izenz 50000, ad tt-yeḥseb 50000. Ur yeḥseb ara, matalan, yuɣ-itt-id 40000, ad tt-yeḥseb 40000. Ala, yerra-yas 50000, ad yeḥseb 50000. Tagi 60000, 70000, ad d-ijmeɛ irkelli sselɛa-ines ɛla ḥsab ssuma i sen-yerra. S wacu ay izenz. Akkagi, yeɛni, d-qqaren imusnawen. Iseqsi wis